ngasikhathi ngcibe iteki ye-Adidas yabo imaruni ndona izebra kanye nesikaza teki izitshayweni but ayitshaywa nge-fresh azwenzile samba bro wabetha umshito bedumbile la we okodwa thumala amasimba wena besetya soyithula mali ewe serious buzapha okanye ndim lo uphambi ne yabo like bakhona bangekhoyo mara ndiyabona ukuva mzika ukhalayo Ayitenga zayile nacenga Sup? you bro what's up welcome guys Creative Control Stoners Chats obviously Takai but today is better Madam ubongiwe wena mhlawumbe uzifuna uzibiza njani wena Bosh Sims how about Polly Footman Tanux in the 18 area akubo otherwise guys ifamily yami lena guys seKapa bengicima nina siyadlala yazi Mr. Kai it's been long before kudala ndilapha nina nifika ndilapha Fama kudala thina silapha nethi sitha barongo ngowrongo before kudala ndilapha kule platform ndikuyo ngoku yeah before kudala lapha kule platform because kaloku wena fethu this is Stoner Charts mos but the creative control mara yona yebalekile into ba I creative control bebe khona ndim time unyanamba lokusims tata lekaka now time lekaka unyanamba sims and I don't think noba mhlambi falmandi lapha in a negative positive everything ia flow yabo ngu live subscribe baba subscribe like ndinetshomi ezininzi Khayelitsha inkulu like not Khayelitsha only wena fethu cha ne iCape Town yonke inkulu ndinetshomi ezininzi yabo subscribe like and comment follow whatever that needs to be done you understand because ufuneke senze ichweba yethu thina amangamla ayazenzela ichweba yawo abafethu I've got nothing to do with anything here but in the timer a consent yantolo nafethu masi subscribe masi like masi follow eyona wesifunayo noma nenza ntoni yabo subscribe like ufollow ukwenzela uba ikhule i-brand yabo i-creative control ucontrol with a K ngayile
mazi lo engekayingayena creative like indlela yoyibeka awukayingayi yayazi otherwise wena ucreative ngulo wesingamla mos ucreative wesingamla ucontrol with the game mtako su with the K mtako da ezothina baseleki yavuya because clock ndihlala nothaya abayi-15 so ngoko yabona kukho umthako abayi-15 so ngoko at least ndimophonodlala umukhazi eyi-15 family hayi imukhazi eyi-15 imukhazi eyi-15 hayi kuseyawuphephela but we're missing some few bodies mos which is umilana kekho base bayeza we need to mention them okanye ndim lo uphambe ne yabo like bakhona bangekhoyo ushine P you can't even shine you already shining nedash dicho kwefana Christmas ufana Christmas guys timer wethu lo otherwise akhona ingakho but oko like niyaqala udibana naye namhlanje but oko kwakhomenda kwizinto creative control so kuyuca mna otherwise ndim kulikwa yabo sizikaka ku timer namhlanje sidibene naye otherwise host way timer namhlanje yabo itenda yakhe nguye 2 days nguye namhlanje siphole naye otherwise izolo chef isiphekele chef izolo ziyalamba isimoko yibisto singabasebayi jonga ndibabethe nge-full meal kodwa bathi desserts kubo ndabathi ezinye desserts ezinenye into nje ngaphezulu umhluzana wandibulala la mhluzi abanye ekakayahlaza njani gaba wekaka njani before agabe ne bangalibali usubscriber balike bafollow ukwenzela sizokhula sizokapha kahle sikapha ixheba asizitye sodwa la xheba sikaphayo bazayishare nabo wena fethu yabo of besike saphola lo V guys no V parana ubala ka uzingi yabo yeah sessions up bepha bayazi tenda bazayibona pha bathina sishushu otherwise isashuti vlog la wemos kasishuti bekushushu tenda kasishuti mix bazishuti kayi ayishuti kencam brand ningaze nithi bene chomi efana naTakai why jonga ndiyafollowa mosi ndilike ndisubscribe kwi-creative control xa ndithi ikhona le nto kuthiwa ityani ndafutheka ityani engaka umntana lo kuthiwa abayityani Takai Takai ityani etheni le Rodman kwi-era yam kweyakho yephi area yakho yephi area leni kuyo ngoku ndisekuyo nje nam no wena ulindele kuyo that's the thing sitha majani uyithima everyone yakuyo mna ndithi 40 uyithima wena mna kwindawo nifika kuyo basinofika soyi-2 ilingo yakho nelingo yam sozifane wena yakho i-advance ne but ayizosebenza kule ndawo zobe nikuyo izawufana yazi kanjani njani bazawulike subscribe bazawufollowa leyo
emva koko sizokule yakho eyothini ungumntana omncinci Thai man Yavuma. cha ijonga Uwe. like you've been here for 2.5 days Okay. lalika ngafika kwenu tubenze wangumuntu Undenze nangumuntu. Ngiyavuma mkhulu. Lelika ngapha endlini. lalika ngafika kwenu Ekhaya mina ngiyafika kayi-1. Free kayi-1 yeah. How many days is a car? like fethu usubscribe ufollowe manje fethu there is no other way apho bazakwazi noba bayazi noba ukuze ikhule kufuneke belikeile bafollowe basubscribe nendazi ke mna apha ekhayelitsha ndikakayomntu nje ndingumntu nje kuthiwa nguphephela uthile yabo mara fethu we need to make a living uba balayikile basubscribe bafollowa Bangene ku dreamstream.co.za for imali. Don't forget to subscribe. Yabo Dreamstream yabo guys like si studio sethu bese busy naso yabo. Kosi busy naso. Ejoburg yabo. So itenda yabo ke ukubona. True. Klewe subscribe sano follow like you do need sano follow. Why? Hi to the fullest yabo. Sano libalo follow up ukuthi yabona cause panana sinala way 20 rand ngenyanga cha. You just pay 20 rand like a subscriber Washiwa ngenyanga and then uzofumana zonke like akho filters akho nothing like adverts. akho adverts like yonke into edingayo akho basibiza amagama amande. Thando Tony ufollowe ulike follower like subscribe Thando Tony Reggie Yes. Kanzi ngiyacela nje yaman ufollowe ulike usubscribe nje yaman useyama noJilana ngosikhona Bhalagane Mncedisi Mchini ndenazi bafethu man nine following eninzi maske sizame nalapha man sincedise asifuni into yakho asifuni imali yakho nje ngulike ngufollow ngusubscribe uyavusana Otherwise stand fika ku 6,000 subscribers namhlanje ku YouTube. wey yabo ikona a day enandithi uMac G azange ikandiza upasiwe yakhe kwathiwa 1 million subscribers nalapha man siyayifuna man i-creative control u-creative i-English okay ngupha u-control uzawufaka okay cha uzoba grand uzafaka okay uzamsusa lasi ufake u-creative control with a K u-control sizoba grand guys take the time engosi ulike usubscribe ufollowe Uthenga iskipa. uthenga iskipa how about uphole nizazibona pha kuTanux nemazi Tanux mos nizazibona pha kuTanux And basakubona pha ayi lokho kumane sekhayisha le. ihromane yalapha eculture nayifestana man ilerojiwe taya grand creative control with a K as a belief makababalisele Phuma namhlanje mosizolo okobenibalisela ba izenzeke ekhayelitsha kwathi warawara siphuma namhlanje ndiva like ingathi into encinci le banifike like egate bra kumunca umuntu moswa Phambi kwakho. like apha bra kuthiwa bra uyandazi Joe like uhlala njani unrobe esithaleni esiyi-1 like ayenzi sense lawe bra ngalamzuzu. bra ndiyakwazi Joe izekanyandle like lo sister uthi ndicimba uyadlala like bra like uthathwa phansi bra can you understand it like le way hayibo lama shit athi hayibo uyayenza nyale we bra
gone. lena imini uba hayibo lasizo i-change yakhe kuba uthenge amasomalini uthengile sistele kaka ime ecam kwakhe yabona itshintshi ngombokhe uyifumene iyamlinda wade wathenga kaloku yilelo sistere lost uyifumene bifuna sapheba le isheke le imali yazi guys incumi enroba enombiza ngegama lo mjini uhlala apha Welcome to small town. ngakubonisa unye kudla kokwaya kodwa kubonisa ukwaya la bra so uyazi nawe ayenzi sense bra like ijoke ngathi ijoke bra ngathi story like into unoyiva ilena abantu bathanda ukuthetha ku YouTube nakuba hey uyaxoka lo mjida sezinto zenze kanje singalindelanga wabetha nomnye ngencindi qhu bra wabetha umjida bedumbile la we okodwa thumala amasimba wena besentya soyithula mali ewe serious uzapha serasi Frontman sibukela kwe-18 lewe yenzeka apha shop My friend. iso like yenzeka kude yeah like ume egeyitini ubona my friend yeah in front Phansi. ithi le sister hayibo uyanirobha nyani yasithi uyadlala and noma jita athi yo uzethu wena sobanjiwe yafuthatha inyakeni nina yabo Bazikhathi. so yeah Bazikhathi. Sango 11 Umhlanu vayi. yeah after wena after one sense man le way yonke Ngele mna no wena for sure uyazi bakanox saqa zakhe ngezakhe Hayi, siyama. lence gone sensisho le sister bangalibali usubscribe balike balike bafollow follow creative control creative nglowe English okay ka control yawuzazela okay K. and KO Welcome to small town. no ngene flat Mna ndarojwa apha kule kasi apha esitratweni kum esitratweni sam ubona we yabo yasixelela mosi like apha kasi like ufuneke ube mentally stable kwinto ethi uzawurojwa ngumuntu ogqitha ngendlela akahlali apha ekasi no bra understand umuntu ogqitha ngendlela akahlali apha ekasi xa iqheqhayo uzabona wena ingathi uyimbovana yabo ayanikhomba inja yes yabiza umama ngaqonda thixo isukile uyayazi ke mose xa uyi out kuthiwa kuye yes mama sunuka nyoko akile shushu ayinandaba nawo jonga mzi uyazi la ndawo yo ilapha eback ivele ikhawuzelele ungakhange uyenze nto ukhawuzelelwa ngumnqundu ayi-out igqagqa intshiza ibridge uyive iround inyuka uba uyi-out yaselokishini uzayive iround inyuka uyive iround inyuka kuthiwe yesi msunuka nyoko kurhawuzelela la kaka yabo igolo lethi pha out yami intoni isimoko ndoyejonga msunuka nyoko ndiyakwazi wena kudala ndikufuna uyazi wena fethu ma andityale mntu kanti lona hayi shem uzophangela yazi khona imistake eziwa ngabantu nani like nisuke phaya ningayenzi lo yapha ekapa machita man xa urojwayo ungakhali because umosha isponsor lamchita sisiponsor akhe ngeke sipana yilawe bike askisa ukuthi by the way kuthiwa umjida aphathe phone like erene I'm like which means I will respect why uzawuphatha ifoni erenamu awunirespect xa urojwayo sulila fethu yeke yekudlale mara ndiyabawela ukuva mzika ukhalayo ayicenga naroja 2 times akubalisela balisale yakho zakubalisela yafika le tsotsi yaqaqa yabridja yathi yes msunuka nyoko naqina wazi ukuthi msunuka nyoko mase yazi bayisukile awuthami noni ejonga gupta yathi nongupta mos that aninguye ke lo mlo wena nje amzange ndarobha mntu elifini wami
zange ndaxutha ndoyamntu zange ndathini zonke ezo khisi ezo yabo andinazo ndacenga le out uba yathi saphuma ifona ndibamba esandleni mos ndizama ucinga ulife wena mzini ba kusawuthi yam jonga ifro yam ndini nengcusi zam andinguyela umuntu uthini nguye yesikubaleka wena nisakugcinisa 1 emqolo ndajika ndathi no sungigcinisa utham yefutsaka andathi qatha ndathi lilakantyo gone eyadini phakulo tools try eyadini ndakwaza kuchester hayi buteri awuva and lo wena lapha ekhaya bra but ilive yazi ilive inamaside ayi-2 bangalibala usubscribe ne bafollowe bacommente balike creative control creative ngowe English ucontrol uno-K eqaleni kwenzekana nosisaye epakeni qha ke ukulona kabuyi and ubanzi ke ubustake phayana uyoyika nayo rojo pha epakeni koni manje yomkhangela lapha kulozine andikho sure yey play hockey yakulozine kuthiwa nako mntana kulobongiwe uzawurojwa ngena apho uzawurojwa kone yakushushu apha ne yo heavy nyando akwadibonana hayi not yam yabona uzazibamba nje andifuna uxosela guys mna ndingaroja kayi-2 ndibuye ndilibase unje lo mlahleka nje ndibuye ndithi bendihleli nalamajita unje lo nje like incoko man if it's time ndirojwa ba amajita ndithathela something ndihamba nemate le mate ndiyaqaludibana ngoba ndiqaludibana nayo but le mate ngale session ndiyaqala uyihlaba yabo so le mate izontatsha mna esigela ba hayi man fonini ndiready namhlanje masisulane man yabo iveve anyway so ani ready masisulane man masisulane man ngale mini yenzeka ngayo le way sivaye sichapha kumbe mnandi kwathini xa sibuya bandikhapha yena xa sibuya bandikhapha yena yabo hey nomnana athi manjonga atsho ubona zawemos xa gqaba usulimate ingathi uzeni ngawuze bawuzethu uzohamba like uhambela ntoni ukula moment moseni chayiwewe yakhe yabo bayuni gqabosula like bone like the first time so now okay ayithethise apha yakupholeke apha kukho i-lines apha zombane like seyi-3 years way like izibases velileyo apha imoon ingaphezu kwazo zoyi-3 years lines so uthi lo mnana no uyayibona le moon yiphi sizawuvaya thina xa ilapha kule I think yesibini okay for sure nyani yavaya hanya kumandi apha incoka imandi akaqandi sengicandile ngigqibile kaloku ndikhapha yena ngesi sikhathi famba uyahamba but yena bawuluphola nomjita yabo esifubeni not asibule sisethafeni bra basendleleni lo mnana kukufuphi kokwaba angahamba like yeah so akuhlaleke kube grand nabo lo mnana ihlele way isuke kule ndawo abafamba ndihamba kuyo mna ikwesi sports esibini ke ngoku yabo ekugqibeleni bayizothi qi izofika apha ezantsi kwezi lines iline 1 2 3 years so izovela 1 2 and then 3 famba ndiyavaya yabo so xa ifika pha kuthi these motherfuckers yi2 apha lo mnana ungene phakathi wamathanga am sisethafeni yabo kwistombi apha igrand irelevant ndawo man kukho lighting yabona yonke into yaphuma ukuthi acwa yayiva la wena kupholile man yayiva uphakathi wamathanga am lo mnana yabo so klawe bayufethu kwathi so nemuncu apha yabo nami nikuyo leyo ndlala ngempondo apha yabo ngomigeghe yabo kumani yabo xa sisithe bhekwa lo mnana hey akhakmayika ubamba xa nisithe back hey yani grand nam la
xa nisithi ebhekwa lo mntana hey nazi motherfuckers yi-2 yabo kuthiwa wash kuhambani ngoku yabo okay sikaka but sisekudistance ndathi sisephapha kweza noni za-barber shop ndizibonela from pha kulayitile mos le ndawo sikuyo lawo sisethafeni but elithafa like i-light rig ikufuphi apha kwithafa like izizilo zokugqibela ezi yabo thina sisemveni kwazo basibuele nje elithafa sifike singena kwenye ezindlini thina sihleli apha layitile kumnani ziliqe ezi motherfuckers lawo yapha ndizijongile yabo lo mnana ndibambani nje bendikrobhe ngapha kwazo bendikrobhe ngapha kwakhe yabo ndihleli phantsi umile yena so ndikrobhe ngapha kwakhe ndikrobhe ezi motherfucker naziyeza yabo andithi lo mntana xa ndibuya until lamlam nami timing no mthixo wam yes but timing yami iphinde ibuye man lokho abantu mos abantu bazayo yeah xa ndiphinde ndisithi eyi-1 nekakawo ikuse uphuma umjita ize le kaka xa ifika apha kuthi yabo ifike isalute yabo okay isalute show zithi kwathi ngathini elekake ibuze ixesha yabo ngamakhe iqhaphukile kuyo yabo but singabizi ixesha yabo ungakhuphi ifowuni uzithi ithi le kaka ba ngekuse uyadyola wena uthe kulo mntana yabo lo mntana ulaha wakhe lo mntana ninalaweba cause sisibango sakhe lo mntana yesi yabo so ninalaweba hey man bayazana manaba walaha lo mntana so nami ngqomo okay titis yabo nami ndilahe apha yabo kanibhatyazile yabo so okay ingathethisi kakhe igqithe ingene ikhontshi vu ihambe eshetheni so sisheke nalo mntana sipholi but timing inami hey man bebayithuma na abantu lawe upho umjita but lithafa elisokukhoma hlahlana nje ba umuntu ongazimela kwathini yabo okay no ngaringisi bayibuya lo mjita samlingene langa ngexesha ngicimba ngumuntu ogqithileyo mos wavaya nalo mntana uhlekile so for sure ngumuntu amaziyo wabona iyandiphole nalo mntana phuzana apha yathi gqile kaka ke yabo xa sigqeke ukucheck icoast yonke clear session yayo kuspana yeza le kaka xa ifika itaxi yabo dithi ya itaxi icheram le yabo lo mntana waphinda wahleka kwesibini yabo xa ihleka kwesibini lo mntana yabo nami ngoba okay mhlambe like itiming nami umnandi nalaweba uyamazi lo mntana manje yo yabhatyaza ngolaha mbamba lamntana nxibe ijini mbamba ngejini yamdibanisa like ibhandi yamtsalela kuyo le kaka ba like njebe mephambi kwami yabo yamtsala kwagqiba kwavela umjita yedwa nakume apha lo mntana beme apha mos yamtsala kuba yamapha le kaka imbambile ngeright ba sek mate yami le cwaka la mntana yabo so ndiyaphakamla kwesistombi bendihleli kuso ke mna ba hey man ndiyayibona ishaqa okishushu ngoku yeki uhlekwa ukapha ukamaxesha nentoni gqithiwe kulo wing ngoku yabo ndiyaliwa ngoku esasikhathi ndidlala irabhi yabo phakama kumjita ngoba achoose wami khaba unye ngiyani wena yabo kule mudi nguye nje hami yabo ubunibhutsile ndikuwe but akubona ukuphi ngoku kudala ni alert kakade anyway bamba le kaka Grootman umqala le bra ibambe lo mntana ngecala yabo so umjita imela yakhe ingapha uphutha ba ufumana le mela umntana umkrwithile ngapha emqaleni yabo ngeright ngesisandla dileqa sisandla sifree esisakhe sileqa imela basikayindawo yabo jonga nibambe la kaka ayikwazi nothinda ibona but ayimiyeke lo mntana like kleweni ngathi like nje basiqale apha but sayofika pha salapha okosithisa ublosbindi uthecwaka usazimele yabo umjita wesibini bambile le kaka lo mntana naye usabanjiwe aphyajijiswana lo mntana akakhali akathini yonke le way yenzeka aniyazi njani miracles mela yakuma esandleni niyazi njani Grootman yalo mjita yabo
at this moment yoncoma ndayibulala inye le kaka sidumbu sami soqala yesiyabo ayikho enyiwe ndayibulala nyale kaka xa ndithatha le mela ndibambile mos ndisayixwitshile ngapha yona isabambe lo mntana imela because nandiyibambe ngejezi yabo andiyazi but imela yafikela njani kum esandleni but yakum isession ke okuyintoni mna ndiyiright ndayibhatyaza phaa ke ba ndifuna ubone imela ndizisenga no sayivuliwe ndifuna uyisisa ngapha eright ba ndizayihlaba yinye le kaka kanti lo mnqondo ndiyamyeka emqaleni ke ngesasikhathi akusadubula le benze yo utsho kulo mjida wesibini yathi gqa umjida wesibini fast njani ayibeka straight kulaa mntana entloko egani ntombi atsho ishubile ke yo eba ikhokhiwe okanye uzethi anawo anendaba nalo kaka ke ndafika ndalahla imela phantsi nam le bendisilwa ngayo ejonga irhawuzela sam yayazi yes sona sam uzethi so nalahla phansi elanoke imela nami ndabuya umva yabo skisa Grootman ithi eJohn iqotshe inyala kaka ithi nqoni kaBaptista yemsumakho taskis ole Uisa jonga boy ndimanyano ndifit Grootman esikhatsa ndimanyano kaBaptista so ifuna ulihlaba ke ukabo ngasikhathi ngcibe iteki yeAdidas yabo imaruni nona izebra kanye nesikhaza teki izichayweni but ayechaywa ngefresh azwenzile ya Yabo sabelo hey maruni mna negazi ne 2 weeks uzaluzana le teki kula ndrobo dini sanothenga ifoni Hawaii yabo sanofika iHawaii le ayifreezer date la konke ayincinci le yakufika ngayo kanye andiya noba ipina kayintoni but le ayincinci Hawaii yabo londe yiyo wena uthi Huawei irest South Africa South Africa ithi Hawaii 99.9% of South Africa ithi Hawaii exactly uyasheka wena walusheka yo tifanini come out nabo so le marafa ezijijisana kakibekele gane kulomnana enhloko ke ngiyabo abo isikhathi kubokoboko kakowini buya mazwe ayacela asikisi Grootman asikisibura uthi asikisi Grootman nqondo wakho usunka Baptista uyitshintshakele nyane kaka lawe yabo yona nihlaba yinye la kaka ndandixelele besidumo sami soqala ngilomshini konfumana la mela dijikisa abantu uma nasi isidumbu sami kudala abantu bakhala ngesidumbu the sum is nikwela thafa la ngoba ngase complex uyayibala we yahlaba inye le kaka uyishele we baby goduka nami ndiyagoduka sine story esishushu soyithuka yabo uzohlukana nayo la bethi ayiphinde awuphinde uhlukana nayo la bethi because kaloku uhlukana nayo la bethi izathi la bethi noba sachaza lo awuyenzile ozazi ukuthi into shushu zayo siphinda sohlukana nami ncanca asiphinda sohlukana sine story esishushu no baby namsindise entweni mastretha so sekule we esikaka kuthiwe sanxibele wile we yani 2 weeks for now I think ayine veki yabo ndinxibe ihoodie ke ndifake iring apha le mini yabo eza rings no eza rings ze 35 rand ezaweza ziphambene andiyazi ukuthini ufike njani wena apha kokubhaki ndithathe komnye umntana swanze bhayi akushushe bhayi man zinisi
35 rand Yeah. okay sure banyani So ngicosha le gaga ering yabo ndifake kumna kaloku kungalo Friday mna ndizothathwa ngalomntana ngayo umntana ndithathele ring emini ngoko ndayifaka kum okwayehleli kum ering so esikaka ngoku zindrobha ke ukuthiwa if sex apha leteki ndanxibe ne hat umnqwazi we-Kway fresh nayo ethi le gaga ba if sex apha leteki saphi phone zazibiza zo saphi teki saphi phone saphi ring saphi nonono ayaxoxa niyayazi mamela jo anabiza iteki ngoma dalarha ke ngoyishubile ke kuliteki ngomeni eclip sabuya ngenyawo Snavo. You. eclipa yami yonke sika complex yesiloko ade khulula shaya yabo kwathiwa ifone angasetshwa kwasetshwa lo mntana kanafoni kwasetshwa thatha ifone vum yabo so ke ukukho le ring kuthiwa mnqondo wakho utshate notshata bizinabantwana besikolo lo mntana wayenxibe mosi ijini ngaphezulu unxibe ishirt and then ke ukunejezi esikolo yabo mna ndinxibe impahla umabhabha weekend fundini busy nabantwana besikolo mnqondo wakho utshate notshata sunuka Baptist lady khwetshile hayi beyayiboko leyo yasoleko but after lo zathatha zonke eziwe after thatha eziwe zagqiba zabamba lo mntana bamba mabele lawe kuyifithi namnani phofu fithi kaka nangoku zibamba mabele zimgrumba ingquza lawe kuthojonga kusefire cherry yethu le zama naye lo mntana ana qomba aphetere ndiyifem Yeah. abo hayi kaka mandiyifem Definitely. tsalwa preacher le ka preacher kayi5 tajama pha ba umnqondo undumozlo bemele ikaka kade apha babeka phansi uboko ne tell you about Kway ndake narojwa with the guy ushushu wandithela bhayi inqwazi kaKway kusewinter mos dama naye esenta ke ndithunywe esenta ngibonqwazi yona ndakuthola umnqwazi esenta ndazibona ndiswele kunqwazi kaKway yaxa ndiqobonye xa ndinyuka istish kwathi gqitshum zakhe zange ndihesitate neta age andigqitya rojo khona bamani undirabhileyo ndalisabunqwazi wam nanku ngoku ndandifuna unqwazi wam yho sangabe ngabibokoboko ngomzuzu ndiphinde the following weekend ndiya esenta ke nam nobhutana hayi bo same guy ndathi nangulo endirabhela unqwazi abinwamoroyi uncuthela nto small town hey kutshiwo small town xa kubuzwa Oh, it's a small town. yeah apho izinto zenzeka khona but sozithola uba zenzeka obvious So ungathi comfortable la. yazi wena fethu le kasi ndikhulule kuyo but le kasi is not the same anymore ndivale amehlo elight ezincane like I think 4 uvala amehlo ilight yeplus way bendini ozothatha ingubo apha endlini ndoqhumla understand le kasi used to be ikasi whereby everyone uyazi noba wasindibekho es ndifila free yeah. And then kwafika i-personalities as different to what we used to asizubaphikisa masabafethu yabo wonke umuntu uphanda ngendlela yakhe yabo but kuyo yonke lo yabo wena msimana I'm not broken Sure. I'm motivated No energy apha. I think ayona into endiphilisayo apha ba ikuyo yonke into yenzeka everyone is still basingabalapha. bone still like lawe Phethe phone yami ndiyazihambela noba kwenzeka ntoni apha kusekhaya apha. but uyayazi noba anything can happen adibone namhlanje no subscribe amos Anything can no happen. like no comment possible ukwenzela uba izokhula i-creative control Yeah. yabo
Okay. mara ingaske each and every single out man kawuzama indlela okwenza ixhoba yakho ngendlela yakho ingazukwenza mina ndifile ndi-uncomfortable ungabhudisa abanye abantu yabo I don't care like ndiyazi amajita like wonke umuntu yabo like yabona like the conversation sinayo it's not like a conversation yethu sodwa it's gonna go to social media and all that and akho mntu ndimathikayo akho mntu ndi-against yena yabo but kawenziwe izakho zibe grand wena for wena but uni-alawe nam i-chance into yoba mandenze iinto zam zibe grand for mna uba wena iindlela zakho zokwenza izinto zisharp ngendlela owenza ngayo but nam ndi-alawe into yoba mandenze indlela like izinto zam zibe sharp ngendlela yam engazukuphazamisana nawe you understand utheni Like, subscribe. bas ya man Comment. ndiyalibala And then bayas basebathanda nabo. ile yazi wena bosho each and every single person lapha ekhasi uyayazi noba siyabancanya but asizobancanya kakhulu bengalike Beka subscribe. basubscribe bafollow Comment. amanichomi zama amajita andenzeli mna and I don't think any kind of fame mna ndize nekhosi apha Yo. ndi-Grootman apha ekhasi I'm one of the people abenze the first 24-hour crime prevention tournament in Africa. In Africa, I'm taking a side B. 24-hour crime prevention tournament apha e-Africa. Ndingomnye abantu abafindile babe-founders. Yafana izayo lo yileyo. Ndagrand salishibala. Yabo. Ikhosi siyisupport nayo. Singalibala usubscribe silike sifollowe i-creative control uyafstana wena fethu but like ndiringivata things and yazi story like story some akho mntu saziyo kanti fesaneka njengala Grootman Grootman Tanteta. yabo but ndaxelela ngoku azange wakhona umuntu onika i-platform uba ndithethe ngalowile i-creative control ingayile yabo ndingomnye wamajita oqala e-Africa as a whole urana i-24-hour crime prevention tournament i-ambitious youth of Khayelitsha amandla kulutsha yi-Citizen Foundation sifumene i-opportunity noba sike sidwabe kwi-creative control ngu-creative with a control no-K exactly ufollowe ulike usubscribe Right, eh?